Panolti, Piyali, Kenincate, Noyolicnihuan, Notuca, Matlacti, Juan, Ome, Coatl, Miguel. Buenas, ¿cómo están, hermanos del corazón? Mi nombre es 12 Serpiente Miguel. En Nimomachtia Náhuatl Tlahtoli y estoy aprendiendo náhuatl o estoy estudiando náhuatl, and I'm studying náhuatl. My name is 12 Snake Miguel, and I'm gonna read you some náhuatl. It's a little story, una historia cortita. Here we go. Poctlan se masehuali altepetl, nochimi semilhuitl tequiti, huan monequiyaya, pampa pilquentzin onyohuiyaya hueyi altepetl quitemoti tequitl. Yeca queman ojtli tlen pajcali sactoya pampa huelonqui soquitl. Comontequitque queman axhuetziyaya atl, nochime san sejco tlatlacualtijque tepeixco. Sanoc moxejxelojque tlali pampa ganadero quixtequiyaya tlali. Quitl axcaj iaxca, yeca san cuali moxejxelojque tlali ica nochi calnechcame. Huelis san iquinon quipalehuise altepetl. Es todo por hoy. Nos vemos en la próxima. En la próxima. That's it for today. We'll see you next time.